E Leo Zamia agns fa al à scrit ancje une altre bielissime poesie, che si clame Trapianti, e che propit e descrîf chist lâ ator pal mont, cussì come che a van lis samensis da rosis, cussì ancje i furlans e no dome, e a àn zirât il mont. Trapianti. E apont il fevelâ di emigrazion, antiga, gnova, e emigrazion furlana, di furlans che a son lâts ator pal mont e che savìn ben trop che al è stât di patî par jessi acetâts, trop che si à vût di vaî e di scrivi a cjase. Però no, la memoria tantis voltis e je curta, par cui cuant che i tocja a cualchidun altri, no rivìn a capî che a stan fasint la stessa nestra storia. E sin bogns di tirâ fûr cantins, ta la miglior des ipotesis, o robis piês, par fâ capî che noaltris o jerin emigrants, chei ca no, a son delincuents. Spes sucêt chest. Disìn che sucêt cun comunitâts di africans, di asiatics, di sudamericans, e di simpri, cuissà parcè, cuntun popul che al è un popul che al à una storia lungjissima, che al à traviersât il mont, l'Asia, l'Europa, partant musica, partant savê, cultura, divertiment e estro creatîf, e che vuê a son i plui, ancje cualchidun altri durant la guera ju veva ben drasâts, fevelìn, insoma, dal problema dai Rom, di chest popul che nol à tiara e che continua a sei tal prejudizi di dut un nemì. E noaltris i dedichìn a chest popul e a una sô regjina, Sheila, chesta caroza di Sheila.